ngày thuộc rưỡi cái tôi lít nóng khờ răng chắc Tripura Hano sana kokuru wan sukul paya jini the fani kokno beba ngày thuộc rưỡi cái tôi lít nóng khờ răng chắc Tripura Hano sana kokuru wan sukul paya jini the fani kokno Sabono sanani no kamanaka borok the funny Michael from Guru Sabono sanani Viang thì tì khóc à? Long ngọt thì sao cơ? Hát thằng chốt quá xí. Sai mấy nhà, nắng mắc xuống tao xuống rồi, hơi mà phải dữ. Đó, linh mà vậy mà phải dữ. Hát thằng chốt, không được. Thì sao cái cột thô? Rồi cái này là phải dữ, hai cột tờ bay. Phải lên nóc chạy hai nhà má tông lên. Sao đâu có mà nó phải thắng cái, hai bữa mong này má tông dập lên. Đấy nó tình dập lên anh sao rồi, nó phải dập lên. À rồi tao cái sao phải dập tông rồi. Hai cột tờ bay nó phải rồi cái má tông lên. Hai bà ta không này mang vào mấy nhà. Sau ba hai hút khai nhau mai tông này rau bay. Sau ba hai yang不sau个嘛东西，差就他那个是呢，到开11呢破的，11破的开到12破的开，让不把开不上来，现在嗨，今天把海拔破的，来破的嘛多了嘞，嗨，哎，那个嘛呀开耶，这个阿不好嘛个，这个阿不好嘛呀，哎，老巴拉头那个破的咋飞到？Tao tam cái sai trồng lại nữa rồi. Trồng đấy. Hai hôm mai tuần này khai ra mai rồi phải tới cái gì mang ra cơ, thứ ba hai trái trong nhà plei, xong rồi bữa gặp bữa rồi tụi nó xong rồi bữa mang này, bây giờ phải lấy ra này, bây giờ ông cứ xin bữa trả lộc ra này, hai trả là cái, cho thợ nó phải thắng cái, hai cái này toàn là ra plei, nó có chim gì ra, cost bây giờ toàn ra cơ, cost bây giờ trả lại ra cơ. Bây giờ qua tới bàn thấy khai vợ, làm cái này phong hay, số lại trả lại mà phải ra cái, cá sấu phải mía, cái vợ nhìn nó rồi phong hay số lại ra cái, ai nó chim chi cái nó tăng năm mía, vì nó số đào làm này nhà, qua này qua nó tăng năm mía, qua bù bal sao mía cái, thì sao có thùng anh, có sao ra này, có gì ra này, bal sao ra này tan bên năm mía, bữa khai vợ. Có được cả bên núi à, sau bên này hái nó chỉ đâu có trồng giặc lên, Jangan ngoro bahasa hitam-hitam. Sana kokuru wan sukul paya
Bisi burung-burung na haiseng Koktripurani luko Chubamung pandrago seng mahake phailemang phailite seng nugo tai naite seng hain nayo seng borok bahake tong o jagani je jaga seng thango a jagani lukurok bo bahake tong borong ti nemu samung bo bahai bo jagani ti rong ngi tong naine dinorong nu yang hai jagani siborok asuk hasuk mura kusuk kawoi borok o jagani hai kuwa morong bon jagani bo o jagani borok tinyung naine ko borok ti khona phaike naine di ti khoi khum kisa ngorok nukana busu khasam kusuk ni nade ko nukana busu khasam oro phaisip tai oro khus piman thayam haike suri chiborok nung bebak singje asuk je dolai hangkor ni ini gona sora bakaste ndi gobang jagan sing thang lagi haibo no hai o tomung oro phaibo sing malaki omka nondolal ruaza kami malidor kami ni malidor amsai ni omo ka nondolal ruaza kami o ge ang sini logi phajak sini takuk chopon debonor saimang kana bini belai kino sini hasini mung genang tai sini takuk chopon debona borom kok thai sai senai bo nungke bo hai ma tongkha je om hai nungoi nung je nunga moti singje hatong ro phaibe nung bo hai ma tongkha ni ge sai kala Sini mana ang khai chongkha ang simin no kuri nei tawa ni ang Koktripurani ang tui ang phai nuk phai kya ma yo hastewa ang tin phak phai nuk phayu boro tui nungwan bo bonuk kuwa bu kuri hu hanglai bo khone ti koi phayu e o ti rong nung lai bro lama salma bo ba da se bhai ka sa abos ma wan siwang ba bhai kai rubong khai bhai kai dilbar rong khai bhai kai thanglai bro bo banani ono ang bilai wan chuksu tu khairu bo tai tong phinai chini o haste wa chini ang simi sikri hone teo bisingo na de chung teo kuri chung awon khadi chung abono ang ma to sin kok ti no dai dai ko tao tui kisa khoma si tui rok jo to burumui thamai ka boro ma ka no nungi tong jo o tui yo tabuk yong khorok sibai jang ko ja boro abon nungi tong ngo tong uruk sukung ya tong nai ko lamu kuri boro nei kono khana chung mia phaimasi 3-4 घंटा लामा ला ong khana chung ong ko mani nga tao o hasam bro tu ko wani aw kom si 1 kilometer kar tui sa a hai rongan bro asu hasam kutuk bro arum tu ko ni ngai jau aba haino chate ma sawo chini hasini lukurok no जों जे मेडियानि लगलोगि जों हयतोबा केबोबा केबो खलायनो रखनो लगलोगि थारै थांलायो फाइलायो जबालायो अब हाय खलाय थानियो नों आं जतनो खलायथाय अमंका चिनि ताखु बुखुरुंनो बागै अमो जों नों आं जरि खलायकेबो मेडिया सिमि खलायनो थाखायके बो नों आं सारा फानमाया जों जे तामहाय सिभिल ससाइटिनि तंनाय रगो नों जदि Chubanaनै tongkha ba kun jago sing jodi musungui phano tongkha thanglaini ni chubalaini ni keba sing group nango motha nango om han bisidi sing thangmanu ni motha krei ni bodol krei hinge nang haike phano sing Koktripurani logi eba ni je kuno media channel tongo borowai krengui phano sing chubalai manu om haike no norbo haino sak thari phani nango sing simi thanglayo om hairok buisawo borokya am haike thanglayo akolayo chubalayo nung phadi suwa phadi kemna oro ki lasi tongna ni koja om hai tomung samung no chung ti sai public ni thani lukurong thani phuna nang belakino mo kharemo sijawa namo singjamo hai jaga ro phei abon tongai me asang bkha ba thagya om hai ro sing thangnani nani ni musungo tai lukurong thani bo sing kongnon saramo sung om hai ke nor ba han logi thari naidi kunu nai phadi tai busidi bahake tong bahake salai jasin borok rok omon bagainya sing tinir tharima phali unam ngai jadi omon logi nai yang borok yang ngai ke tuitu kumani oron tirok tu na phan seboro asike hasam kai thango phayo na tuitu thangkon sebon kun sante ke tau tuitu thangkon se thangkai ke kolom se tuitu ko jagi hing sampero besamo jora phang tang kolom jora ke to borok sai sana se kok rekho am hai jagar onai ne dinoro ai ke tuitu man oron o kuana na ken semanai o kuana je tui thamani chorai thamani oron bor tuku
Ayang juga cere rotai. Yang habis Hambai hindi. yang Hambai habis. hindi. Hambai. Hambai. Hambai hindi. Hambai. Sampai ya, sampai. Hambai. Kotor ke? Kotor ke? Koktripurani naik tongnai tak kita buku song lukurok ni cubacu norok je mansa cini Koktripurani tang nagori family kan bay bara cun bay bara keba ketal keba kaham kesamrok pun kaham riwei Chubamung bisingti cung bisi bunum lukocong banda songsa mana tak lai bisi boceng hai na hai lukocong banda tini norok ni cubacu norok Rwimani mani kene no tuwe cung sok kya Manipur chamunu Manipur am cini nondolang ruaja para kamio no cung tini luko Chubamung banda songsa tung norok ni roharjak mani kene no cung baglai tung norok nugiman na mang pilirok o kamini lukurok hatung khajana bisingti borok belai jingjanle bisingti tonglai mani masing molo kesang mana kesang ya hoi ri cumkrei khai tonglai mani jorao cung Koktripurani bisingti norok ni cubai cung tini om haike ri phaima mabai borok bahai na khatong lai borok ri do nalai tong sailai tung amkan mangpili nukna chini agotla Koktripurani nukungni lukurok na karibo joda lukurok bo phaisok bajak bongni bisingti bo khana borok busa khatung mani bisingti phaisok pai mani khatung ma baklayo babaisa khairung ma baklayo chung mia honni mangpili rok bo nong phunuka busuk jinjal bisingti busuk kesang mana kesang ya oi borok tholai mani mangpili nong phunu mani amai keno chung tini oro o kamini cherani simi okra chakra jotono ri nalai tungu nololo hamani bara norokni je chubachu je manse chubachu hamani borok nalai tungu oro ri baklai tungu amni yagulo chung o nondolal ruaja kamino kari botte kesa kamio thangi chung ri baklai nai arni lukurokni mangpili bonor no phungnai norok ching logi dani Koktripurani bising Chajorani imang tongko rangchak shalo Mai thangna kapang takuk te buku seng tabo oro ri bag lai to nai seng tam ri bag amo seng nyalenya brok tam tu kha dar nok tini tam tu kha
जों गर चराय रंनि बान्ता ताई सिख्ला रंनि बान्ता बुरि रंनि बान्ता जतन बेबं बागैनो मोटामोटी जों जे चिनि यागो मान माने जों अपन तुई फेबे जा ताबो rini sara tai kono mane rok rini bada tai kisi bisa chamung nomor tu buja tai blanket ro tu buja ke chamung nomor to चराय रंनि बागैनो तुई फेबे क्या के अकर रंनि बागैले tu malia poza payan bagainya sini जोंनो सुबास रनाय रंनो बेले बेले के हामबाय बरो पाइसुलियान बागै जों ताई ओइनो कुबुनि माने रं मा काबखा जों तुइ फसंग लियाबो bahai matong kha ke nini bkhawa omai ke nogoi बखावा खु खारेमा सिनजाखायनो इगो खा हाइफानो जे कष्ट सयजन नगि सयजन मुक्ति कलाइमा हाइजे माथंसे भवानी खावले हाइफानो अबनो ताइसा जोंसो जागाय तिसायरना बागै खादुं खाजा खायनो बखाबाय वान सगैने मा फुनुका ब्रंनो ताइ किसा काहाम जागाबा थांसगैनान बागै हामबाय ताइ खरसानो सोंसोnyale tabo ori bangnai phainai no e bai kaisa kok sagare bai ma tong khaworon tini phai ri bagmani বেলে ন টং থক অনেক আনন্দ ফুর্তি নখা তিনি চরাই রবাই চং খেলা দুলা রব ফাইকা তাবো ইক যতন রি নানানে বাগৈ তাবো চং বাসিলাই দङ সাবন বুমতে হাইকে রিনাই ইনকে বরবो যতन नानाने बागै न बरबो फाइजाक इनके यां ताकु बुकुक रबो बरगनो ताइ बाइसा चंगमते हाइके फाइचुबा फाइनानि मिया हर जे फाइमानि बेलाय कष्ट बन कष्ट हायाके मातंगा lukurokno tamo kok kesana musung যত তাকু বুকু লুকুরনো কেসানা মুসু তামিকে নরগরি রহমানি তাবুকস নাইদি বাহাইকে বাগै তংফাই তাই তেবो नरगबो सामनेव तेबो काहाम रि जेनफन रिदि बासिलाय दङ जे मानसाक जङ काहाम न नरि कलांनानै बागै लुकुरकनो आबन बागै हामबाय tamo tamo tu khatini Serai rong ni risum tonggo te kombol eba blanket tonggo okara rong mane risum tonggo ri kutung rok abu jotono mane tabuk ke tamo nai serai ba okara rong no bongni je size nai nya sing abo ri tabuk bagi tong lai ta hambai enga takuk tai buko nok phainyeron khukti bu nok khna khna brok tam tam bak tam tam hoi tong te kisen par te khoroksana sung nyani tabuk basai bai ma tong ha belai no kostro banang khanugu tei tobo tong thoka sing aba hagi cherai chikon rogri kri no ko belai no mukti kalai khani haipa no mukti kalai mano kalai khai jeng tini oro kaham hamia jotto no mane je mancha kaham no jeng ri tongo ta khonto aboni bade jeng de kombol rok butu jak tongo okra ni bage kombol hindi tebong ni chamung khata tata jeng jesek mancha tui phaika kintu mia horole jeng ani kosto khai mane himi ma phaika tapane jeng kosto no kosto hiya oi jeng bong no ma di ma se belai tong thoka tini hambai no naima khana te khoroksana tabo sung nyane bai ma tong khada sagare omai kan no মিয়া তো जों और মোটামুটি 11টা সকাই क्या হরনি সকাই মানে মোটামুটি जों 2 ঘন্টা হিমলাইকা অলামো গাড়ি তো দङ অনেক হাজালো তাবো आं बाइके थांनाय अबस आं किसा वाना ओइ तंगा मिया फाइबरो तो आनि याकुं रबाइका बिसमारक रबाइका एमन के गजामान जिनिसे काम चलैबन मा खलुका आं जाम्पार जे समुइ फेमेन आबन मा खलुका के आनि लाइबो अमा हाइकेन आं सकाय तिनि प्रथम इंगा ताबुक जे जों Koktripurani ang hamai maro Koktripurani जों malai nya bobai ko tawri rok जों oro luku Chubamung no sobai tonglayo ri rok ko kaham no tongo जों je soba mane aba hike sobai thanai lukurok no sini omo ko tabuk जों sobalai tonglayo erpore जों sawi hanya kipil pinai kipil nya जों tai kaisa parawa thanglai nyai ajago bosini rothai tongko tai kaisa kanai bakthai tongko ajaga जों bagainyai जों kipilanya tini horni ko 12 da bajino na tamona Himalaya hambai naimang khana ne busuk bomai ka ri seklai khapang takuk tai buku suno naimang khana jaga bai ka seklai bai ka tamong lai nai ni ko yang sai se lukurok bai ka seklai ang cameraman na sana yang kisa phunung na bogai borok bai ka seklai or jaga Tripurani bising tai nok su phunui tong basai bai ma tong sagare tong thoka le boleng kha tam tu khasana no जों तो चेरं बागै चॉकलेट बिस्कुट खाता रक जतन तु बाख्या बाव बाग बाख्या ताबुक जे बांगा तंगाबो बाग बायने naimang khana nok khapang takuk tai bukuk so nok sai sai lukurok bai ka seklai masubia ma tonga masubia tongnai rok ba masa tongnai rok bai ka seklai nok naimang khana no sung payasak phunui thanane chak tongnai nai tongdi Koktripurani bising tai
Ini kamsli kiri, Rima Sumiyaban bagaimana kaisa, Chubamung ni bising di mana kaisa kamsli tunggu. Baik matang neng, baik thang makai subai tang mabai. Ang beleknya kak kamu sini, oh nondra roja parani, Lukurok no tahu ni bagai Himalaya, borok belek kesang mazur rogo, beleknya kostok itu katima tungjau, awan bagai orang painu bahagia. Oh parani Lukurok, bahkan tong, bahkan tamong kita sen Lukurok Chubamung ni bising di painu paimani, borok belai keno katung lajak, oh risum rok mana ini, awan bagai kawang Lukurok na, haino rini bagai haino borok. Kudi lajak, nah ini di haino risi haino borok seglai tong layo, bobonai ya tong thokjang mani bising tei borok ke tong thokjang is tong laikha, obah ke Lukurok Chubamung go borok ri rok man mani bagai. Hai keba kamsli nawa keba potong di nawa. Oke, neng bahima tong kesagra di. Oh di rok mana ini neng bahima tong kesagra di. Maya hai matang omang makan dinda. Juta masa deh. Maya, dia. Sisana jora sopekha basana jora sopekha basana jora sopekha Sisa di otakku
di Khapangni takhukte bukhuk-song 2018 ni loko Chubamung Koktripurani narok gundarok blanket rohmani richum rohmani chamung rohne rongno belaikhana hambai maya pharo obhaike loko chubai tongnai sini takhukte bukhuk-song kabang ma mung sapaya phano khorokcha khorokni mung sanani nango abarok ongkha sini borom ganang Jugol Deborma Songhairok Chono Chubamung Renaite Maharaja Bir Bikram Welfare Society Borno Khobui Young Mall Bodol te omhaike kabang ma juda juda motharok chono tai norok khorokcha chini habanogo Koktripurani habanogo phai chuba phaiman bagino chung Lukurok no obhaike masing kasango ri chumkri ang tongnai Lukurok no Rithig yang tongnai Lukurok no chengkisa masa chubai kalang thangmangka chung belai khena kha tongthoka horcha chung thuyawoi lama himlai kami bobo bigra kok boborok saya kok tong borok no chung naitugui ya phari mangkha gundar ke blanket of harona chung ya phalai tongo Koktripurani norok poito chawoi Koktripurani yakti roh kangke hasuk besera tongkuknai hatai kuchugo tongkuknai Lukurok manbai nei norok Chubamani bagai chung belai kheno haina hambai ya pharo haina hai obhaike phai manjak phainai sini loge Koktripurani loge him phaibai nei bal phaibai nei tai chuba phaibai nei rono chung belai khena hambaya maya pharo do phani bukur shlainai do phano shlaimung tubonani do phano kaham wan samung tubonani hamkrai tubonani obo haphangni simi samungya obo simi khoroksa boroni samungya joto Lukurok no obhaike motha dol rok Kuthumlai chuba lai khenge yak ba yak lai khenge chini do phataibu dakti na chung Chubamung khaibe manai wan samung salai manai obhaike no norok baine chung Chubama hekeno jani ja musungmani thaya thanglai chuba lai bedi takhukte bukhuk song narona belai khena hambai chono chubai tongmani bagai khulumka Ay, thang kita buso. Ham khai